Te hás goríyoré tuáñrattú añár hotá fúniyoré kúb hosara aibó dilot, ocánti lagibó. Honó hálotor mazé mayus noóiyo. Hone hone zaiba de Islamoré basaibólla. ARSA, Arakan Rohingya Salvation Army r héçe. Tuáñrare hóros diya zaibó, tuáñrare dase zong goríbolla zedún samana lage, edún diya zaibó. Fottí mace mace tuáñrare hóros diya zaibó, beton diya no zaibó. Kiyólla? Allar zate pakor dinoré hefazot goríbolla ze honó uggúa Allar bonda zodi jahadot zade óile, híba tonhá loi zade óile, héçe zodi cóhid óiye, eksiden óiye de óile, híbare ki hoó de, cóhidi hoó no za, hén hoitó zadde. Zodi tonhá loiyóre honó uggúa manúic jahador ham goré de óile, híba cóhidor rastar modé héndilla de asé, cúba goittó sadde. Just manúic uggúa tonhá loiyóre zodi jahadot giyé, manúic íba zodi cóhid óiye ba Arkan óiye hoilé, ham goitté giyé de manúic uggúa eksiden óiye de, hé mesalot foóñser goi. Te hétolla tuáñrare honó giyóre tonhá nái, hóros diya zaibó. Foila cúrut 5000. 5000 tole diyóre tuáñr ham loi tuáñr kamiyabi dibo de. 15,000 tiya foijjonto tuáñlla hóros asé. 15,000 taka tuáñlla hóros asé. Fottí mace mace. 5000 tiya tole di 15,000 taka foijjonto. Tuáñr elaj, tuáñr hána, tuáñr sób kessú, tuáñr zongol dite zedún suro saman lage, hín beggín diya zaibo. Honó kiyé, tui zodi tomanna asé en hoódde óile, Allar dinoré basaibólla, ze Kúdaye duniya dui jahánoré basai banaiyé, hé Kúdar hókumoré falon goríbolla, Arkanor zobinot mosjid madrasa cóhid goijjé de hínoré zinda goríbolla, Ruáingga musolmanor maar boinoré zulum goijjé de hínor bodola nibolla, honó zodi gairot bonottú zodi mone hoó de óile, añár loi zuhazuk gorí faribá. Añí acá gorí de, añárattún Arkanor zobinor modé jahad agora sára, alora sára, añárar honó duniyat ahérator balai nái. Hétolla hoóidde onoráre tonhá nái, hóros diya zaibo 5 ottú 15,000 taka foijjonto. Zongor modé zedún suro saman lage, hédun diya zaibo. Foila curuator modé tuñí noiya manúic óiye de óile, tuáñttú tin silla sair macor sokol loiyóre nela foribó. Neliyóre tuáñttú training menin diyóre tuñí fas óiye de óile moidanot zai faribá de. Esára tuáñttú age training diya foribó tin silla sair macor sokol. Toi acá gorí de honó kittú mone hoóre hoódde óile añár loi zuhazuk gorí faribá. Onoráre moidanor torof ARSA, Arakan Rohingya Salvation Army r héçe add gorí diya zaibo. Acá gorí de onora buzí faijjó. Wassalamu alaikum.